Wngkha borom gwnang MLA Rampodo Jamatia Bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikya no Tiprasarokni thwi bini sago 3% se tongsio hwnmani obo o jorao Tripura hasteni laibumani kokno bo bobo hai khe saka abo jotono norok social media ni bisingtwi khna khna. Phaidi khe tini borom gwnang Sir Dilip Kumar Debbarma ni khuktwi chwng khna lainai. Asole Bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikya ni sago thwi 3% se Tiprasarokni tongsio hwnwi je samani abo bwswk jora twi kubui, bwswk jora twi kubui, bwswk jora twi tatal wngwi man, abono twi kisa analysis khailainani bagwi chwng tini phailaijak. Hai khe puila ono sir no tini ni koklam pandao lamsogo, belai kheno lamsogo tei khulumkha sir. Hwnkhe sir, jeta chwng khwnamani abo wngkha borom gwnang MLA Rampodo Jamatia je samani Bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur ni je bini sago thwi Tiprasarokni matro 3% je tongsio hwnwi je samani abo laibumano rigwi naikha hwnkhe abo kubui kubui da wngwi man sir, tamo sanai oboni regarding so sir, please. Khwnadi, ang to, ang bo nukha ekta social media o, bo sudu 3% ni simi saya, bo raja wngwi bo bahai khe rajniti bo nirbachon bwsa, raja wngwi bahai khe bo party ni president wng, ahai hinoi bo saka bo. Tei raja kok tatal sao, boro BJP party ni member jara tongnai ADC o, borokno executive member rinai hinui bubagra town hall o sapo, abo kok narwkya hinui bo tatal kok sao, amtwi hinui bo kok silchakha. Tei bini tei kaisa joto slai kotor silchamung khai tamo bubagra naki danga khaina naibo Tripura o. Bujikha, bubagra naki danga khaina naibo. Abo bade tei kaisa nungthai samani kok 3% bini bising, bini bwthwi o Tiprasani bwthwi tongo hinui. Amtwi rok kok sawi kono bo bini ekta video, audio khwnakha ang, picture rijak bini. Khub sombhoto bini Killa ba Bagma area ni kunu jaga o bo kunu goroma meeting sakana. Kebo na kebo abo recording khaikana. Aboni madhyome abo social media phaikha hinui chong ang. Hwnkhe o je bubagrano silchamung, obo twi ang swkangbo sakha je Jonojati Morcha netarokni ba BJP netarokni bubagrano bektigoto akromon sara boni khuktwi tei kunu kok nokhorya. Sudu bubagra tei Tipra Motha. Uyang khe bwle sai tongo, 28 ni bising 28 ta chwng jitinai, chwng phaisinai, khomota dokhol khaisinai, ADC phainai election hinui sai tongo, uyang khe bubagra mung silcha laiwi, bubagrano bektigoto akromon, bubagrani bongsono akromon khai kok silcha laiwi bibinno jonosobha rogo kok salai tongmani abo chwng nugwi tongo Tiprasa dophani bororok. Bini kok prothomono contradiction bini kogo. BJP party ebong Chief Minister nije Chorilam High Secondary School o boni party ni ekta meeting o bo saka, boroni raja, bono raja ta nungdi bubagrano. Tabuk gonotantrik desh o kono raja kwrwi. Amtwi hinwi samani chwng khnakha. Abo bade bo onek jaga no meeting o Chief Minister ba BJP neta rok borok sao je gonotantrik desh o tabuk raja kwrwi, rajtantro kwrwi kha, raja kwrwi hinoi boni BJP neta rok sai tongo. Akha uyang khai tei khoroksa BJP ni neta, Dharampodo Jamatia. Bo kaisa to raja wngwi bo bahai khe politics bwsa. Raja wngwi bo bahai khe politics bwsa, wngko election bwsa, politics khai. Party ni president wng. Hingke abo contradiction. Nwng ekdike raja kwrwi, raja ta nungdi hin tongo nini party ni neta rok, opordike nwng raja wngwi bo bahai khe bwsa election o. Amtwi kok rok muni kothok kok aborok. Bujikha na? Kajei borokni bukhugo tei kuno boni basono tei sajaknai kunu kis kwrwi. Tiprasano mwthangjaknai amtwi kunu demand borokni kwrwi. Jotto bubagrano tatal kok sa hwnwi se sao. Tatal kok ebong jotto sere tatal kok sakonai BJP party ni netarok. Karon 2018 o norok election ni jorao nongni istaharo je protishruti rikha. 125th amendment, tarpore tamo Tripura Territorial Council, amtwi rok khainani homok somok hino kwbangma borok dabi, borokni wngkha protishruti rijak tongo. Tabuk jora kaisa phano borok narwkya, palon khaimani kwrwi. Haino hai 2021 o ADC election phaibo onek protishruti rikha. Abo chini dophani borok joto saimano, kintu borok kaisa phano fulfill khaiya. Khaina to dure thak, tripartite chukti wngkha, abo bo kasujak. ADC no bo rang rihoya. Bisi kai rihoya, tabuk 40 bosor romoi, triple engine, tarpore nono coalition ni partner hinwi borok Tipra Motha saido. Nini coalition ni partner se ADC tongkha hinkai, hai khe to nini party ni tongma hai kwlaio. Abo kunu bes kung kwrwi bole coalition partner hinkhe Tipra Motha tongo, tongo hinkai nwng tamo bono rang kwbang khai rihoya. CPM ni amolo chwng nukha 100 koti, 150 koti hoite surungmani. Tabuk jora twi phaisokha 40 bosoro 800 koti. Abo bo actual release 600 koti rokse khaijago. Haikhe amtwi beparo khe norok kunu kisu samani kwrwi. Norok do Tiprasa hamkrai nainai rok. Customary law. Dharampada Jamatia bo nini Jamatia hoda bo kurungjak. Hingke nwng customary law 14-15 ta rihojak tongo tabuk Rajya Sarkar thani TTAADC bill pass khaijak. Tabuk bo consent rijak ya. Abo aino porinito wngmaya. Khaijak hai kwchar tingjak. Aborok twi nwng tam khuk, nwng aswk probin ekjon neta, ex minister, MLA tabuk. Nwng aborok twi khe tam saya sa. Amtwi rok twi se sanang kok bwle. Tam khe bubagrano se sao. Joto Jonojati Morcha ni neta rok, BJP neta rok, sudu bubagrano akromon khai bektigoto bhabe. Abo simi se chini Tiprasa dophano nuk tongkhe bwle. Tar mane borok abo kirijagwi se bubagrano phano akromon khaio. Bubagrano pura akromon khaimani uddesyo no kirijagwi se, siborok tam suk ba, kirijagwi sugo. Mwsarok, posu pokhi, jontu janowar kirijak se borok. Borok kirijak. Tabuk amo bono bar bar bono bukhugo sudu bubagrani puro bektigoto akromon. Kaisa kaisa Bharatborsho o gonotantrik desh o raja kwrwi hini raja nijebo sai tong ble. Ano raja nungdi hini bo bubagra kunu somoi saya ble. Kintu Tiprasa dophani bosongni borok rok khai, Tiprasa bosongni borok bono raja hino no kha bai khuk mani tongo. Kaje abo buini dopha hintu hinya tong. Ebong chini borokni bisingo ekangso buini dopha bai dagijagoi bubagrano jatri pot khai silsai tongo, hamya kok saoi, bibhinno bhabe bektigoto akromon khaiwi abo buini dopha bai dagijak sanai o BJP Jonojati Morchani bisingo abo borok khai putul hai se. Putul nas, khutung bai khe mwsarima hai khe mwsarijak. Hai sadi khe sanai, borok dagi dagi jagwi se abo sao. Bubagrano akromon khaidi. Abo sara bung tam tongkhe ba. Hwnkhe tei kaisa kok, Tiprasani bwthwi ni kok tisao. Bo machine bai mane checking khainai khaijak bo doctor diba 3% ni sanai. 3% Tiprasani bwthwi hinoi sanai borok, bahai khe bo saimankha 3% borok bwthwi, bo proman khaimano 3% Tiprasani bwthwi tongo hinoi bini bwsago. Pure Khotriyo jodi tongkha hinkhe Bharat borsho o, sara prithibi o ekmatro pure Khotriyo blood chini bubagra song bising tongo. Chini bubagra song, chini laibuma o chwng nugo Khotriyo bosong sara borok kaimaya, kaijakya. Nepali bo Khotriyo no, Manipur bo Khotriyo no, Manipur somporko khaio. O nini Gwalior ni raja Madhurao Scindia, prakton kendriyo montri tongnai Congress ni, bini bwsla tabuk Jyotiraditya Scindia tongo, kendro ni montri, bobo Congress ni nai tongo, BJP hapkha tabuk. Bo to bubagra nok kaisa se. Chini bubagra, bini bupha, prothom bini bihik, abo to Madhurao Scindia ni Bibi. Buji khana? Hai khe khana de. Tini Bharat borso ni kwbangma desi rajbongso tongo, rajbongso ni borok tongo. He, khub kom bongso tongo je bongso bai boibahik sutre kaijak laiya. Even Gujarat ni Kutch rajyo ni Rajkumari, mane Rajkumari ya Rajmata, Maharani, abo chini bubagra, tabukni bubagra Pradyut Kishore Manikya ni bini pisi. Tabuk kwthang tongkho. Hangkhe Kutch rajyoni rajporibar khulumjakya. Tarpore nini itihas laibumo naikhe chini Chedi rajani duijon rajkumari no chini bubagra kaijakha. He, Bharat borso nini Kasi, Kasi ni rajkumari bai bo chini bubagra kaijakha. Khotriyo sara kaijak laiya. Khotriyo bongso chini kumuni khotriyo bongso phano Chandra bongso khotriyo rok kumuni jaga tongnai rok borok aswk maniya. Kintu chini bubagra songkhai belai belai kheno o kailai phuru o khotriyo no, khotriyo sara kaijaya borok. Haikhe o bepar no kaisa kok sana naio. O je chini wngkha Madhurao Scindia ni. Bini bahai khe Tripura raja kaijak khe no uanajago. Oro tabuk bo tongo RSS ni je state ni head Nikhil ba, Nikhil. Bo Gwalior ni no. Bo bai ang sinlaijak kaham khai. Ebong bo uanajakha bo Gwalior to khub rang gwnang. He, bahai khe o Tripura ni Uttor Purbanchal ni ekta chikonsa rajyo ni Rajkumar bai ba raja bai kaijakha. Boibahik somporno kha. Hini bo oro phaimani pore saimani abo swngo, bo bo Gwalior ni borok no. Haikhe bo uanajakha. Haikhe aboni tamo itihasik background hin ulo khai wanjwi rokno sungkha hinkhe bo sajakha bo. Chwngbo saimanya. Abo nwng o Probhu Bari thang sungwi di. Probhu Bari rajani mane mwtai khainai, hwnkhe Probhu Bari ni Brahmin ta. Hwnkhe bo aro thangkha bo, thangwi sungkha bo. Sungkha hinkhe bo sai khanani po Gwalior ni raja rok bo pure Khotriyo bongso sara kaiya. Amo Tripura ni raja khai rajbongso khai pure Khotriyo ni bwthwi tongo, purity tongo. Blood ni purity tongwi no borok Tripura ni raja bai somporko khainai. Boibahik somporko ta kailaio. Hinkhe abo sudu matro purity ni bagwi se, blood ni purity ni bagwi. Abo oitihasik bhabe tongo, DNA tabuk mapping rok wng tong ble. Hinkhe amtwi he sara Bharat borso ni bibhinno raj poribar bai simi no chini kuno, even Nepal ni raj poribar bo borok bo Khotriyo no. Buji kha da? Haikhe Khotriyo bongso o Bharat borso o even Muslim rok Khotriyo. Ei je tini Mongolian nini o je tamse tongo, Mughal, Babur song. Buji kha da, borok Mughal bongso ni ta Mughal samrajyo tongmani India o thwrwksani amolo. O Mughal rok bo Mongol no se o nini Parsi rok, mane Iran ni borok rok ta, Iran ni basinda rok. Borok Mughal hino, Mongol no Mughal hino. Abo se borok bo bukung bara no. Ebong aboni swkang jara sason khai thanai rok, Maurya bongso hini, Kushan bongso hini, Hun, Sok, aborok jotono bukung bara Khotriyo mankhe. O jaga ang tei kaisa kok swbai sana naio, Khotriyo ba Aryan, Khotriyo no Aryan hinjago. Aryan rok originally bukung bara. Aryan rok prothom dike originally bukung bara se. Ebong porborti somoy Khotriyo rok nesa tongmani tamo kwtal kwtal deso thangwi borok juddho khainani bono nesa. Kwtal kwtal desh joy khainani. O aboni bagwino tini o Khotriyo rok sara prithibi bipini borok sorok laikha. Je karon o Khotriyo himani ba Aryan himani abo sudu Tripura India simi ya. Solar dynasty, lunar dynasty, abo Europe ni je raja tongnai rok bo, tini Japan ni raja rok bo solar dynasty hinjago. Chinese hoi solar dynasty, Surya Bongsi hinai, yaka Chandra Bongsi hinai. Ei Chandra Bongsi, Surya Bongsi, o duita bongso no original Kshatriyo ebong original Aryan rok. Gautam Buddha tam tongmani bukung bara, Ashok tam tongmani bukung bara. Kintu Khotriyo rok tamo juddha jati, borok desh bidesh o kwtal kwtal desh thang juddha khe o desh no borok tongwi sason khaio. Hingkhe borok proja jara tongnai rok proja rok se kaijago o jagani. Hingkhe borok bai thwi misro nungo. Abo bai se chehara change wngo. Modhyo jugo phai se western scholar rok sai mano Aryan somonde. O somoi to onek change wng thaka. Borok khe mone khaikha o je Aryan hinkhe sak kuphur, bukung kuchuk, mokol naithok. Amtwi khe physical feature no bo description rikha. Kintu aboni swkang tam tongmani. Tini Iran o tongnai borok Onuni bongso, Drohoni yakoi karok buphayung Onu, Onuni bongso se o Irani rok. Ebong Drohoni kok bo Avesta, Jain Avesta hinwi borokni dhormiyo grontho tongo, thuruksa wngmani swkang. Jain Avesta o Drohoni kok, Droho shobdo barongbar ucharito wngkha. Bujikha? Drohoni bumung swijak tongo, boni risini bumung swijak tongo. Kaje ang sana naimai khai tini Dharampada Jamatia thwini purity somoni samani. Chini Khotriyo bongsoni thwi. Rajmala jodi nwng poito chai tongkhai, bises khai tongkhai, Jojati ni bwsla 3 number Droho. Protisthanpur, Allahabad hoite bo Ganga nodi tokhlai ekonoi, Sagor Dibo phai ekonoi, asrono Kopil Muni asromo. Aro tongwi ekonoi bo buphani obisap, bupha bai nirbachon khaijakmani, nwng emon jaga thang klainai, kosto mannai, jekhane noka pondo manglak nwng. Bolong, jontu januar kuplung, amtwi jaga sogwinai nwng. Hino buphani obisapno muitu khlai bo mogwi tongmani. O somoi Kopil Muni bono saka, "Nini tam aswk wana, ani bor bai, ani ashirbad bai nwng pitri obisap hoite mukto wngnai. Nwng ekta nuton rajyo sthapon khaidi o jagao." Abo hini se bo Tribek bumungoi prothom rajyo Sagor Dibe khaio. O rajyoni simana Urissani Boitorini nodi porjonto tongmani, pura Bangla soho. O mane nini o je Sundorbon, o aboni charide hatung tongmani a jaga soho. Hingkhe ashram Kopil Muni no prothom chontai tongmani rajani, mane o Drohoni. Ulo kha bini pitri o a kokno no purano swijak tongo, aphuru khe Sogor, Surjobongsi raja Sogor tongmani, Ojodhyani raja. O Sogor ni tongmani o Sagor Dibo. Ego Sagor Dibo Sogor raja bai juddho khlaiye ekonoi 60,000 Sogor rajani sontan thwikha. Hin hinjakmani 60,000 ekjon borokni bwsa wngmaya. Projano rajani bwsa hin agi bisas khaijago. Tar mane o juddho projarok thwikha ba Sogor rajani sonnorok thwikha 60,000. Kintu chini mane Droho rajani kwplai wngoi Kopil Muni aphuru bini pokkhe tongo. Bono bo dagiwi no bo juddho khaio. Juddho khaiya rajyo kwtal khaio. Hingkhe aboni hoiteno chini bubagra song o je borokni joto mane dhormiyo guru hisabe borok mani phaikha o Kopil Muni, aboni pore Kopil Muni porompore je porboti song boni mane guru mane sisor wngkha aro hoite. Ebo o chontai rokno bo naidai Rajmala swijak tongo borokno Sagor Dibo se nahajago. Trilochon jokhon prothom Chaudhuri Debata kaio, aphuru chwng to montro maya sab mwtai rinai se Sagor Dibo tongo, o montro kuno bono nahadi. Kopil Muni bai dagi jagwi se raja Sagor Dibo hoite o chontai no naharo. O chontai song o Kopil Muni ni asromni borokno, borokni borokno. Hingkhe aro hoite se oro tabukbo o chontai bongso tongo. Bono Chaudhuri Debata no mwtai khaio. Haikhe aro tongphuru chini raja song 25 jon raja rajyo khe prothom Tribego. Haikhe ang sana mekhe o je Droho phaiphuru bini loge Sonno Samonto tuk phaijak bo. O Sonno Samonto no hinjago Khotriyo Sonno. Amono original Sonno Bahini rajani. Amon pore aro hoite nini o ditiyo Tribek o jokhon Kamrupo ditiyo Tribek khaikha, Kirat rajyono akromon khaiwi joy khaikha. Hingke aphuru duita jagano, duita tribek no sason khai tongo. Ulo khe ek somoy aroni montri masa bidroh ghosona khaiwi oro khe amono sekna chesta khe bar bar, karon oro Kamrup aro Sagor Dip khe chalai kha onek. O so aro to gari gora kwrwi. Hingke oro ses bono chini raja so tam khai khe o Kamrup o tong thangkha. Oro tong, obo simo ditiyo tribek o. Bujikha Assam o. Mane tribek duita wngkha? Duita tribek. Prothom tribek, ditiyo tribek. Acha. Haikhe amtwi khai aroni phaiya kone aphuru borok phaiphuru to borok bwrwi tu phaiya. O somoi khe kintu o je Kirat, borok bo Khotriyo no. Acha. Kirat somproday, borok Kiratiya, Kirat, Kuki. O Kirat no tabuk Kuki hinjago. Asole Mahabharat Ramayana ni somoi no o Uttor Purbanchal o jaga Kirat rok tongmani. Kintu Tiprasa rok Kirat ya. Bujikha, o parthokyo bujina uchit, laibuma onusare ang je sai tongmani. Aige chini borokni Khotriyoni bwthwi kwthar ebong joto slai unmixed blood Tiprasani bwthwi. Ake a jaga Darampodo bahai khe saka, chini bubagra songni bwthwi Tiprasani bwthwi ya hinai. Tiprasa o Tipra phaima songno Tipra wng ble. Tripur rajani por hoite Ramayan chini Rajmana mote khe Tripura bumung kha Tripur rajani bumungno rwgwino Tripura wngo. Khe Tripur wngmani to bisi balwi kho ble. Tripur, tabuk Tiprasa hinlai ble chwng. Aboni swkang tam tongmani chwng. Bujikha na? Kaje Tiprasani bwthwi mane Khotriyoni bwthwi. Bubagrani bwthwi, Khotriyoni bwthwi. Non Khotriyoni kaijak manya Kulachar rajani, kubuni onek patrani tongo rajani. Kintu original je Maharani, bo Khotriyo mangnai. Kintu abo bade o raja rok kubuni bosongni borokno kaijago. Aborok kintu ranini morjada manya. Borok khe patrani hinjago. Bujikha da? Amtwi khe thwi riyono rajbongsoni rajani thwi riyono o Tripura o Bir Bikram ghosona khaina Poncho Khotriyo. Poncho Khotriyo tam ghosona khai? He? Rajani bwthwi habai se nwng Khotriyo wngo. Nwng tini rajani bwthwini purity sombonde proshno jehai tongo. Itihas saidaman. Rajmano kaham khe pori kere di. Bubagra song thwini sombonde kuno proshno tisarang swkang. Sara prithibio jodi choya khlai Chandra raja hoite 184 jon raja ek bongsoni sason khama prithibi ha saka kwrwi. Bong bwthwi bai khe unpure wngna ba, impure wngna ba. Ebong o nini Gwaloni raj poribar borok saimano, pure Khotriyo kwrwi kha Bharoto. Mix wng thangbai kha. South India bo onek Chandra bongso mix ase. South India nuk bai. Haikhe abono Khotriyo pure blood naino kainani bagwino borok Tripura hai chikonsa Uttor Purbancholni o rajyoni raja bai Gwaliorni Rajkumari no kaio. Abo kom kok da. Sudu pure blood ni purity ni bagwi se. Tini siya wngwi Darampodo Jamatia bo rajani bwthwiyo 3% Tiprasani bwthwi. Tiprasani bwthwi mane Khotriyo bwthwi. Bini bwthwi Khotriyo bwthwi 3% tongo. Obak kando, itihas saimaya. Amwng amtwi kok sao bo. Nini bwthwiyo 3% wngmano. Kintu bubagrani bwthwiyo Khotriyo roktoni dhara. 5000 bosor romoi ek bongso sason khai phainai bongso. Kuno rajbongso dosra purush 15 jon, 20 jon bisi rajotwo khai mani ha sakao. Mughal rajotwo koi bosor chorikha? Koi jon raja chalangkha Mughalni? Bharat o sason khai phuru Maurya bongsoni koi jon chalangkha? Kintu choya khai chini rajarok Ramayan, Mahabharat porjonto Tipra rajani kok ullekh tongo. Bujikha da? Ramchandroni bupha Dosorothni Rajsuho Joggo o Tripurani raja Purusen nimontron mano thangjak. Rajmala dak dak khe swijak tongo, Ramayan jugo se. Mahabharat jugo to Kurukhetro juddho porjonto thangjak. Tabuk chini rajarok age rajma amolo Protisthanpur no Tripura rajdhani khe rajdhani Protisthanpur hin swiyo. Bujikha na? Rajdhani Protisthanpur hin swiyo. Rajdhani joto order, nokhomani official order, joto jagano rajdhani Protisthanpur hin swiyo. Tamoi? Tamoi? Tini dopha, tini dopha bubagra thongni bongso sombonde saimana khai jara Boidik Brahmin sara Bharat borsoni borok joto saimano. Samni blood busuk bo khotiyo, bo jaga pure khotiyo ni rok bwthwi tong. Ang challenge khe saimano ta bo scientifically test khai naidi. Jodi Chandra bongsoni pure rok bwthwi tong khai khe ekmatro bubagrano bwthwi tongo. Nepali khe khotriyo diba? Even Kirat bo khotriyo no. Saide ma Biswamitro bo khotriyo to, Biswamitro ni bongso to thik Kirat rok. Bahai khe borok khotriyo wngnai tongnai. Borok bo khotriyo no. Kaje abo wngkha o thwini twi bo je samani abo siya wngwi bo amtwkhai sadharon chini borokno rajano ta manini, ta manidi hini sanan bagwi o aje baje kok rok, tatal kok rok sawi tongmani abo belai belai chaya. Nijini bongsoni rajano se thwini proshno tisai hai khe sai tongo rajnitini bagwi. Rajnitini bagwi. Niji sak sakni sarthoni bagwi. Kaje tei kaisa kok joto sile maratmok wngkha Dharampodo bo proman dekhaimo raja danga phwnangnai hinwi. Bahai khe danga phwnang kha. Nwng bahai khe rajano danga phwnangnai hinwi nwng opoprochar khai tong. Obo to defamation case khaimano nini birudde bubagra. Bubagra bo jaga danga khainai bo naithok bo to jotono twi tong ble. Bini dolo even general kisu din age Rajbari phai kheno Congress ni wansa rok se join khai thang ble. Dholai district ni SC tongo thangnai election o nokni CPM party ni, CPM party ni ekjon bikhato neta, Anil Sarkar ni bwsla se bwsa dam le bubagra dol ni borok na ble Telemura bwthanai minority cell tongo, prochur thuruksa tongo. Bubagra kun somoy saya, kun jatini birudhe, kun dophani birudhe saya, kun bektini birudhe bo saya. Norok khe tamo abo sitlai ma tongsa nijini bongsoni rajano. Silchaya phano nwng rajniti khai mana ble, amtwi hamya sitra kok rok, tatal kok no twi silchaya oi, bubagrani bumung oi. Norok rajniti khai mana ble. Aswk nungrami rajniti bumung aswk nungrami abo to belai chaya. Nijini bongsono nijini obhibhabok jug jug romwi chwngno twi dul phainai chini bubagra song. 1949 porjonto chini ha tongmani, yaphai kwlangmani raja kwrwngwi se chwng ha kochokjak ble, raja tongthak ble chini ha no keb sek maya ble. Thuruksa rokni 600 bosor sasono sek maya. Ingres rok aswk buddhiman borok bo sek maliya. O bongsoni rajano se nwng tini 3% Tiprasani bwthwi danga phwnang nai tongo. Ha? Boro danga phwnang nai tongkha bo? Phunukdi proman. Bini thani tam proman tongo. Amtwi hai nangya soya kokno samani abo belai belai chaya. Chini dopha rok sini bai di tabuk. Sabo chini borokni kaham nai tong, hamya nai tong. Chini dophani borok kaham khe sio tabuk. Tabuk 2026. Aswk bekub kwrwi kha tabuk. Tabuk rajniti neta wngna thangkhai, o dophano lead khaina thangkhai, onek porasona rwna nangnai, laibumano sinai borok wngna nangnai. Jate buini dophani borok bai soli jaya twi, buini dophani borok bai putul hai khe mwsa jaya twi. Buini dopha bai dagi dagi bono bukhugo Tiprasa bahai khe chini ha saka bachinai, chwng minority wng thangkha chini ha ono phatarni borok phaiwi. O jora bwle emni chwng 30%, 31% thangkha. O jora bwle chwng bibhinno rajniti kok salaiwi, kaisa bai kaisa silchalaiwi, even chini bubagra pondo silchawi kheno kok saiman. Bo sabo jiti tinai pho boni o bangma o killa o. Phaila nwng jiti tino nai phaidi. Phaidi o bwskangni bisi kwrwi kha bwle ADC nirbachon. Bosok jiti, jiti na man nini area o nini party ni candidate nukwan ta. Okay, takhurok bukhurok norok bahai nangjakha tinini koklamno norok comment ni bisingtwi khaiwi norokni reaction rokno norok ri mano je borok gwnang sir Dilip Kumar Debbarma tamo sakha regarding present MLA borok gwnang Rampada Jamatia ni kok. Hwnkhe tinini koklamno chwng orono mwthak laisino. Jotono kaham tongbaina ningthu, kha khaio norok tabuk se jora jotono kaham tongbaina, sarno belai kheno hambai khulumkha. Koi minute wngkha?